Билэн турар хас биирдии киһи үлэлээх, дьарыктаах буоллаҕына, кини инникигэ сыаллаах-соруктаах уонна инникигэ эрэллээх буолар. Оттон билигин биһиги республикабытыгар уонна дойдубут даҕаны үрдүнэн дьарыктаах буолууга биир сүрүн сорук. Оттон онтон инники турааччы анал байыаннай дьайыыттан кэлбит дьоммутун үлэнэн хааччыйыы, кинилэр дьарыктаах буолууларын ситиһии уонна билигин бу олоххо этэргэ дылы төннөрүү буолар. Бүгүҥҥү биэриибитин биһиги анал байыаннай дьайыыга кыттан кэлбит дьоммут дьоммутун үлэнэн хааччыйыы, кинилэр дьарыктаах буолууларын ситиһии туһунан кэпсэтиигэ бука барыгытын ыҥырабыт. Оттон улахан болҕомто бу анал байыаннай эпэрээссийэ кыттыылаахтарыгар ууруллар. Киин куоракка, улуустарга дьарыктаах буолуу кииннэрэ байыастарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр үлэ дьарбаҥкатын тэрийэн ыыталлар. Ону сэргэ судаарыстыбаннай, уопсастыбаннай тэрилтэлэр эмиэ кыттыһаллар. Үлэтэ суох хаалбыт байыастарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр киин бары өҥөтүн туһаналларыгар, эбии үөрэх ылалларыгар, идэлэрин уларыталларыгар, үлэ миэстэтин булалларыгар бары кыах бэриллэр. Ону тэҥэ быстах кэмнээх үлэнэн хааччыйыы ыытыллар уонна уопсастыбаннай үлэлэргэ эмиэ сыһыараллар. Анал байыаннай дьайыыга кыттан кэлбит дьоммутун бу үлэнэн хааччыы дьарыктаах буолларын ситиһиигэ бүгүҥҥү биэриибитигэр кэпсэтиэхпит. Онон түрдэниккэ тутаҕас 97 диэн нүөмэргэ ыйытыылаах эбэтэр туох эмэ этиилээх буоллаххытына кыттыһаарыҥ. Итиэннэ илдьиттэргитин 8 914 279 сүрбэккэ 62 диэн нүөмэринэн ылабыт. Биллэн турар, биһиги эфирбит устата, биэриибит устата экраҥҥытыгар көстө туруохтара. Онон биһигини бииргэ буолуҥ. Бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыттарын кытта билиһиннэрэбит. Ол курдук Георгий Иванович Борисов, Саха Республикатын нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун судаарыстыбаннай комитетин председателин солбуйааччыта. Улун. Афанасий Афанасьевич Сергин, буойун военный спортивно-патриотическай киин директорын солбуйааччыта. Үтүөкэһинэн Симона Симоновна Томская Аҕа дойдуну көмүскээччилэр судаарыстыбаннай пуонда Саха сиринээҕи салаатын салайааччытын уопсастыбаннай бырайыактарга солбуйааччыта. Үтүөкэһинэн уонна бүгүн биһиги студиябытыгар бу анал байыаннай дьайыыга кыттыбыт кыттыылаахтар кэлэн ыдьыттыллар Мичил Алексеевич Винокуров, Үтүөкэһинэн Лена Прокопьевна Макарова, Зоя Петровна Степанова, Үтүөкэһинэн уонна Захар Гаврильевич Слепцов, Үтүөкэһинэн. Ону таһынан Иннокентий Игнатьевич Баишев. Үтүөкэһинэн. Дьэ, бастан туран бу билигин дойду үрдүнэн анал байыаннай дьайыыга кыттан кэлбит дьоммут олоххо төннүүлэрин, дьарыктаах буолууларын, үлэ буолууларын туһунан кэпсэтии дойду таһымыгар барбыта быданнаата. Бу кэмҥэ биһи республикабытыгар билиҥҥи туругунан балаһыанньа хайдаҕый диэҥҥэ бүгүҥҥү биэриибит буолуоҕа. Онон дьэ бу кэпсэтиини ыттарааһа Георгий Иванович ыйытта аһылык буолуо. Билиҥҥи туругунан биһиги үлэнэн хааччыыбыт таһыма хайдахха турарый? Ити эппитин курдук анал байыаннай дьайыыга кыттыбыт уолаттарбытын, кинилэр дьиэ кэргэттэрин, уолаттары эрэ буолуо да дьоммутун Уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин үлэнэн хааччыйыыга барар миэрэлэрби биһи приоритетно диэбиппит да. Бастатан туран кинилэргэ оҥоробут. Араас эбии миэрэлэри толкуйдуубут. Холобура, оттон биһиэхэ дьарыктаах буолуу кииннэригэр бу 22 сылтан аҕалаан уже онно күүстээх үлэ барар. Бу сыллар тухары 3000 кэриҥэ киһи биһиэхэ информация ыла Обращайсыгыннарта. Ол аата кинилэр бүтэн кэлбиттэр. Аха, то хорохтор бу выпускаҕа кэлэн баран кэлэн тириһиргииллэр, хайыллар, то арааһынай ситуациялар бааллар. Олор истэриттэн 6 этэ үлэ көрдөөн диэн. Билиҥҥи туругунан бу былырыыҥҥы сыл түмүгүнэн 83 байыаннай дьайыы кытталаахтара үлэнэн хааччыллыбыттара уонна 165 кинилэр дьиэ кэргэттэрэ диэн. Атын дьиэ кэргэттэрин үлэнэн хааччыйыы диэн эмиэ эмиэ барар. Эмиэ барар, тэҥҥэ барар. Онтон манна араас биһи ити миэрэлэрбит бары киирэллэр. Ити эппитин курдук быстах кэмнээх үлэлэр да буоллун, оннуттан основной ити вакансияларга үлэҕэ киллэрэ сатыыбыт. Квалификациялары сөп түбэспэт эбэтэр суох буоллаҕына профессиональнай үөрэхтээһин, профориентация, психоподдержка, соцадаптация ити барыта барар. Онуттан бэйэтэ дьыаланар ыныахтарын баҕарар буоллахтарына, онно эмиэ биһи эбии 105 тыһыынчанан көмөлөһөн бэйэ дьыалатын арыныыга мероприятиелаахпыт эмиэ. Дьэ, ити туһун өссө сиһилии кэпсиэхпит. Мичил Алексеевич, эн бэйэҥ баҕа өттүнэн бу сылдьан анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа буолаҕын уонна билигин Аммаҕа үлэ булан үлэлиэйдэҕин дии. Үлэлээбиккиний уонна Аммаҕа хайдах тиийдигиний диэн? Мин ахсынньы ыйыгар анал байыаннай дьайыыттан этэҥҥэ төннөн кэлбитим. Онно ол кэлэн бу фонд защитника социальнай координатора Саргылана Семеновна уонна Амма улууһун дьаһалтатын көмөтүнэн бу Бүтүн Россиятааҕы оҕону байыаннай патриотическай иитиигэ юнармия кэккэтигэр штаб салайааччытынан киирбитим, анаммытым. Оннуттан бу тохсунньу ыйга үлэҕэ киирэммин январскай совещаниеттан саҕалаабытым. Онно бу управление образования улустааҕы үлэһиттэрэ бары выездной семинар курдук бараммыт оскуолалары кэрийбиппит. Үлэһиттэр анал идэлэринэн бэйэлэрэ оскуола үлэһиттэригэр, учууталларга, төрөппүттэргэ уонна үөрэнээччилэргэ үлэлэрин туһунан сүбэлээн-амалаан кэпсээбиттэрэ. Мин эмиэ оттон бу оҕону бу военно-патриотическай кулууп салайааччыларын кытта уонна ити педагог-организатор уонна иитии иитии үлэтигэр директор солбуйааччыларын кытта атах тапсан олорон кэпсэппиппит уонна бу юнармия туһунан сүбэ-ама биэрэммин ол кэккэтигэр киирэллэригэр үлэлэспитим. Эн оҕону кытта үлэлиир анал үөрэхтээххин дуо эбэтэр билигин хаҥа үлэлээн эрэҕин дуо? Мин буоллаҕына 2003 сыллаахха Нам педколледжын бүтэрэммин бу педагогическай үлэбин Өктөмнөөҕү лицейтэн саҕалаабытым. Ээ, чоу, бастаах эбиккин. Бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев аатынан Өктөм лицейиттэн ол технология учууталынан үлэлээбитим. Онно онно үлэлиир дьаммын военно-патриотическай клуб тэрийбитим тохсун диэн. Ол иһин бу үлэбэр үлэбэр бу сөбүлээн туран интэриэһиргээн үлэбин саҕалаатым. Сөп. Иннокентий Игнатьевич, эн үлэлии сылдьар тэрилтэҕиттэн баран, онно төннөн үлэҥ миэстэтэ хаалан кэтэһэн турдаҕа дии. Оннук аһаттан мин аҥардас педстааһым 38 сыл буолла буола уже ырааттай Советского сааттан бэйэм буоллаҕына Минскэгэ институт физкультуры бүтэрбитим уонна өр сыл туохха үлэлээбитим школа миссии диэн барта онно Хагарыга онно преподаватель по физподготовке и боевой подготовке диэн сылдьыбытым подполковнигынан туохха тахсытым пенсияҕа оттон Северо-Восточный федеральный университекка ити үлэҕэ киирдэм дии тугунан преподавателинэн доцент кафедры онно институкка дьомун защиталаабытым кандидатскай кандидат педнаук буолбутум уонна университекка үлэҕэ киирдэм дии ол оттон бэйэм тугунан доброволец боотур бэйс отрядынан барбытым бэйэбит үчүгэй буолбуттарыттан түбэспитим. Биһим буолла барарбар, барарбар буолла арба манна бу Афанасий Афанасьевич Сергей мин заведующайым этэ ол саҕана. Онтон мин апрельга барбытым. Тоҕо диэтэҕинэ мин оҕолорум сүүнэн оҕо онно сылдьар. Уйаҕа дьахал бөҕө хоруйар да хоруйар, инкитигин даже бии манна барбыт, онно барбыт диэн мин оҕолорбун хайда эрэ сайыаммын, ахтаммын школа милиции оҕолоро, университет оҕолоро бааллар, ИФКИС оҕолоро бааллар. Онно барбыт этээти кытта. Үлэм миэстэтэ сохранить гыммыта үчүгэй баатык. Өннөн кэлэн баран үчүгэй баатык төптөрү үлэбэр киирэммин, үлэлии дьабын билин отолин ректорбар Анатолий Николаевичка, директорбар Николай Ефимович Гоголевка махтанным этэ. То кинилэр олох үчүгэйдик миим өйөөн өйөөн үлэбэр үчүгэйдик киирэрбэр көмөлөһөн психологический батын поддержкалаан үчүгэйдик киирдим. Үлэбин саҕалаатым уже. Ото ити онтон кэлэн бу үлэҕэ киирэр хайдах эбитий? Ити дьикти кичик. Онтон киирэн баран ровно мин билим ханаатахпына адаптация кэмигэр үлэлиэххэ наада уопсайынан. Бу мин мин уже онно ырыттахпына тугум кэлбит эрэ расписанием. Мин үбүскэ диэн биллээхпин, первый ноября уроктар тураллар. Соһуйбутум, хата хынньанар индиан бар дуһуох туу диэн буоллам дии. Оннук диэн хуох эбит вообще. Онно ити кэпсээтэ кэпсээн диэкэлэ улахан ыттыы ыттыылыы турдахтан ары. WhatsApp-ка сообщение как бы заведующий бүттен. Срочно уон темата для выпускников ВКГ бэлэмнээн ыытын. Ой, кода. Ол төттөрү болот Аны аны атын ханны хатта хадда ыталахан баран ыытабын диэн суруйабын дуу хадда дан Алена диэн кыыс бар ол кыыска Аленка ыталахан баран ыытам диэн эт диэн суруйабын ол кыыс бар. Анна ханаадахына билин ханаатахына күлүлэх баһыт ол сааны кадыр кутталлаа этэ. Луппа. Зоя Петровна эн эмиэ кэлэн баран эн медигинэн ырыттыҥ дии. Анал байыаннай дьайыыга уонна билигин кэлэн баран үлэҕэ үлээбит сиргэ төнүндүн да эбэтэр атын сиргэ кэлэн. Аха, уурайан барбытым үлэбиттэн. Кэлэн бараммын бэйэм көрдөммүтүм үлэни уонна самостоятельно мен бэйэм булбутум. Ата бу дьарыктаах буолуу кииҥҥэ эйигин хайабатаҕын да? Аха, биллэ сылдьыбытым. Биллэ сылдьыбытым. Үлэ буолар уустук эбит эбэтэр түргэнник ылыллар ылаллар? Уустук этэ. Уустуктаах этэ. Устугу туохха аатырый? Ото биһиги Лена Прокопьевналыын тугу көрдөөбүппүт? Выездной комиссия курдугу көрдөөбүппүт хөп, эбэтэр вахтовый методынан көрдөөбүппүт үлэни. Эһи бэйэҕит баҕаҕытынан. Бэйэбит баҕабытынан көрдөөбүппүт. Онтукабытын ыарырҕаппыттара булалларын. Онтон Онтон бэйэбит мин бэйэм самостоятельно буолбутум ол кэннэ. Лена Прокопьевна билим билигин дуо? Мин былаана ити барыам иннинэ эмиэ чааһынай клиника үлэлээбитим. Онтон бүтэн баран бу эмиэ Зоялыын эмиэ иккиэн көрдөөн бараммыт көрдүү сатаан булбаккабын ол же клиникабар төннүбүтүм. Ол же клиникабар холобура үлэлии сылдьабын. Ким? Захар. Дьэ Захар, эн иккитинчи хүрбү эн бэйэм буллаҕына туохун эбитти хомурга түбэһэн барбыт киһигин. Ыҥырыллан барбыт. Мобилизация түбэспитим. Уонна бааһыран чо кэллиҥ да? Аа, эчэйин кэлэн уурайбытым, онтон кэлэн бу дьон биир сыл курдук реабилитацияланан бу бүтэһик февраль, январь бүтүүтэ бүтэһик операциям буолбута. Атахпыттан тимир ылларбытым. Онно билигин сыыйа-баайа эмиэ төттөрү дьарыктанан реабилитациялана сылдьабын. Чэ, блин, реабилитация ааһар буллаҕын. А, онно курдук дьарыктанабын. Онтукпун ол реабилитация диир. Спорт, спорт ханнык көрүҥүнэн дьарыктанан? Настольный теннис. Былырыын сыл бүтүүтэ, сыл бүтүүтэ этэ дии. Туох республика үрдүнэн ити ветераннарга, то боевой действиеларга диэн СВО буотах уопсайынан ветераннарга диэн күрэхтэһии буолбут. Онно үчүгэй баайдык категорияларынан араабыттар этэ дии. Өссө итини халгыахпыт сөп, кэпсиэхпит. Билигин эмиэ кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт биһигини Анал байыаннай дьайыыга кыттан кэлбит биир дойдулаахтарбыт, дьоммут-сэргэбит үлэннэн хааччыллыылара, дьарыктаах буолуулара туһунан кэпсэтэбит. Ону таһынан уопсастыбаннай үлэлэр эмиэ олус элбэхтэр. Спордунан даҕаны дьарыктаныы кэлиҥҥи кэмҥэ эмиэ бу кыттыылаахтарга элбээн эрэр. Бу туһунан кэпсиибитин салгыыбыт. Дьэ биһиэхэ Захар кэпсээҥҥин түмүктээн кэбиһиэххэ. Эттин дьахсыынньа тохсус күнүгэр эн бу бэтэрээннэр истэригэр күрэхтэһиигэ кытынныҥ. Дьэ, ити төһө ситиһиилээх кыттыы буолла? Бастакы аҕалааһыҥҥа үчүгэй. Полевой стрельбаҕа уонна настольный теннискэ бастаабытым. Бэйэм категориябар. Үчүгэй байдык араабыттар этэ. Били инбэлиитинэстээх, ранениелаах уонна доруобайдар диэн. Ол саамай сөбүлээтим диэн ол били чиэһинэй тэҥ уонна бары биир условиялаах буолар. Онно гынан бастакы же кыттыыбыттан ити икки бастакы миэстэни ылбытым. Хайдах эбит итинник? Эн сети көрүҥүнэн дьарыктана сылдьыбытын дэрдэ? Урут оттон оҕо эрдэхтэн баар буллаа дьэ оскуолаҕа теннис ити ытыынна ытары баҕас хаха хатаабата хатаабат саха оҕо буолу оҕо эрдэхтэ бары саа тутан хайаан диэбиккэ ол курдук. Аны туран, Симона Симоновна, эн бу фондаҕа общественнай үлэни көҕүлүүгүн дии. Сэнти бырайыактар төһө элбэхтэрий, дьон төһө көхтөөхтүк кыттарый, кэпсиэххэ эрэ. Аха, оттон биллэрин курдук биһиги Аҕа дойдуну көмүскээччилэр судаарыстыбаннай пуонда Саха сиринээҕи салаата бэс ыйын бастакы күнтэн 2021 сылтан үлэлээн хаҕалаабыппыт. Онон сүрүннүүр хайысхабытынан бу Комплексное социальное сопровождение диэн һэ бу анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин уонна бу хомойуох иһин анал байыаннай дьайыы кэмигэр өлбүт уолаттар дьиэ кэргэннэрин чилиэннэрин һэп онно улаанаттан в режиме одного окна диэн үлэлиибит сеп холобура биһиэхэ Дьокуускай куоракка киин офиспытыгар хүрбэ икки социальный координатор үлэлиир уонна улуустарга хүрбэ икки эмиэ киһи үлэлиир онон былаанаттан кэлэллэр холобура приемҥа кэлэннэр били по мерам поддержки Влади обращайся гыналлар уонна оттон биһиэхэ кэлэн эмиэ приходящие специалисты диэн бааллар хэп ол онно булана ол иһигэр как раз госкомзанятости центр занятости бааллар МФЦ үөрэҕирии министерствота эгин 12 кэриҥэ туох специалистар кэлэн үлэлииллэр. Онон биир хаамай туох хайысхабыт диэн бу общественные проекты диэн. Общественный проекка буоллаҕына бу аҕа дойдуга бэриниилээх буолааһыҥҥа иитиигэ биһи бэтэрээннэри кытыннарабыт. Ону таһынан спортка дьарыктатабыт. Бу Министерство спорта кытта үлэлэһэбит. Онно культурнай сынньалаҥ тэрээһиннэри оҥорон ыытабыт уонна бу хомойуох иһин суох буолбут уолаттар ааттарын үйэтитиигэ үлэ ыытабыт. Оннотон бу уолаттар холобура улаханнык эчэйбит игин уолаттары бу спорт уонна культура министерство физкультура тугун министерствотын кытта үлэлэһэн центр адаптивных адаптивной физкультуры и спорта күүстээх үлэ ыытабыт. Биир проектаахпыт Эр хоһуун диэн мужество ол Эр хоһуун иһинэн олбох тэрээһин ыытыллар спортивный холобура. Ити уонна кинилэр били спордунан дьарыктаныыларыгар диэн эмиэ реабилитация биир көрүҥэ буоллаҕа. Ото реабилитация биир көрүҥэ аһа бу үлэ булалларыгар, үөрэхтэнэллэригэр, реабилитация ааһалларыгар уонна психологическай, юридическай босхо көмө оҥоһуллар биһиэхэ фондабытыгар. Уонна оттон спорт диэн биһи санаабытыгар оттон уолаттары спортка киллэрэ сатыыбыт. Бу улахан эчэйиилээх иһин уолаттары особенно хэп. Тоҕо диэтэргин спорт ити кырдьык эһитэргэ курдук саамай үчүгэй реабилитация дии саныыбыт. Оннукка сөбүлэһэҕин да үчүгэй реабилитация? Аа, сөбүлэһэн. Оннук сөпкө этэр Это өй санаа да хайҕаныыта эйигин курдук буолуо дии. Аа, то киһи ол мээчиги көрөргөр атын туох да толкуй киирбэт мээчиги көрүөххэ наада холобура. Киһи оннук личный туох да мысль киирбэт диэбиккэ Афанасий Афанасьевич, эн бу воин диэн бу военный патриотическай иитиигэ киин буллаххыт дии. Дьэ, сүрүн суруккут тугуй, онуттан кимнээх тиллээҕитий? Сүрбэ үс сылга ахсынньыга Айсен Сергеевич Николаев маннык киини Саха сиригэр арыйыахха диэн киллэрии киллэрбитэ. Ону буоллаҕына тохсунньуга центральный аппарат Центр воин кытары договор түһсүбүттэрэ. Маннык центры Саха сиригэр арыйыахха диэн. Онтон саҕалаан биһи ити улахан конкурс ыыппыппыт. Сүрүн оруолу именно бу анал операцияҕа кыттыбыт дьоннору ылаатаабыппыт. Оннук икки поток Тюмень куоракка тиийэн үөрэнэн кэлбиттэрэ, икки аҥаар ыйы быһа. Онно аванпост диэн Центр военной подготовки диэн үөрэнэннэр уонна Тюменскай государственный университекка педагогическай образованиены переподготовканы барбыттара. Специально бу образовательный программаларга биһиэхэ оскуола оҕолоругар, СПО оҕолоругар, вузка уонна доброволецтары, контрактниктары бэлэмниир ньымалары уонна технологиялары үөрэппиттэрэ. Ону бу Россия үрдүнэн 21 региоҥҥа баар Центр воин билигин. Билигин туран. Атыттарга уһуга эбит. Атыттарга пока арылла илик. Но до 30 года биһи президеммин этэрин курдук кииннэр туох баар регионнарга барылыгар арыллыахтаах ити центр. Ону бу муус устар 15 күнүттэн, 24 сылтан биир центрбыт арыллыбыта. Уолаттарбыт үөрэнэн кэлбиттэрэ. Уонна ити бэйэлэрин инструктор-методист диэн должностка киирэннэр, билигин бу Саха сиригэр үөрэтэ сылдьаллар. Үөрэтэ Кимнээҕи үөрэтэллэрий? Оҕолору үөрэтэллэр 14 саастан уонна 35 саастарыгар лицензиялаахпыт. Ол иһин 35 саастарыгар, кроме того, өссө мероприятие ыытабыт. Онно кыра оҕолор да буолуохтун сөп, олох саастаах да дьоннор буолуохтун сөп. Именно били урут оскуолаҕа НВП диэн баар ити ол оннук курдук. Ити сүргүтүү, сүргүтүү уонна на новый лад диэн курдук саҥа сүүрээни киллэрэн. Билин военный туох дьыала уларыйан иһэр, технология уларыйар. Биһиэхэ огневой подготовка, тактическая подготовка, тактическая медицина уонна управление БПЛА направление, сүрүн направлениелар. Ол направлениенан анал үөрэх ааспыттара уонна билигин бу Саха сиригэр оҕолорго киллэрэн, улахан дьоннорго дальше сайыннаран үөрэтэ сылдьаллар. Ата эһиги оскуола энергетигэр НВП диэн баара буолуо дии. Бар. Баар это. Барбыта бар. Эйхэ хоҕу була. Чарльз военный. Оттон то снежный барс игин диэн. Итинни билигин. Региональный. Бир Отугу син тобусан көмөлөһөр дуолун оскуолаҕа баара. Көмөлөһөр. Көмөлөһөр. Ол enti бу билигин даҕаны ити военный иитиигэ оҕолору юнармия ити военныйдык иитэ атыыбыт этэ. Холобура бэлэмнээх буоларларын курдук. Ордук туохха көмөлөһөрүй да психологическай өттүнэн дуу эбэтэр били үөрэппиппит диэн били практика туһанарга диэн курдуктук. Онтон биһиэхэ холобура били өссө анараатахтахха иликпитинэ дэриэбинэҕэ ити Ростовскай областка мунньам били бары мустаммыт медрота тактическай медицина көрдөрбүттэрэ. Ону били по-пластунски диэн маннык туохтар баалларбат да иһин бир бараҕан дии. Ону биһи оччолорго медучилищеҕа маннык парталары барытын маннык кэчэгэрэтэбит. Дьэ ону ол парта устун маннык сыыллар этибит. Ону буолла били учууталбыт преподавательбит эмэһээн өрө көтөхтөөн диэн маннык хаайар. Ой диэн хаптас гынан Ол эмэһээн көтөхпөккө дьэ буну ол оннук химмит тахха кэлэр эбит. Били Үөрэппит туох наада була тиийэн кэлэр эбит. Оны ол кип кирдээх буолуоххар дылы сыллын да сыллын онно эмиэ. Холобура биһиэхэ оннук этэ. Ата хэмини курдук билин үөрэтэр булахыт дии. Онтон дьиҥинэн бу Россия үрдүнэн көрдөххө, биһи Саха сиригэр патриотическое воспитание достаточно үрдүк үрдүк уровеньҥа сылдьар. Бу мин туохха Хаҥаласка баран кэлбитим. Воин центр командировканан уонна Үөһээ Бүлүүгэ баран кэлбитим, Тааттаҕа баран кэлбитим. Ити старая школа диэн буолла дии. Начальная военная подготовка преподавателлэрэ, аксакааллар билин даҕаны адьахай үчүгэйдик иитэллэр. оҕолору уонна бу Россия специалистарын көрөннөр итини бэлитииллэр. Ахайга все-таки патриотическое воспитание наһаа сүтүк барар диэн. Оны билигин бу оскуолалар бу центр воин үлэлиирин уонна атын да патриотическай организация үлэлиирин көрө-көрө бу ыкса үлэлиэхтэн баҕараллар. Араас мероприятиены ыыттараллар. Бии холобур бу сыл буолан эрэр сөп үлэлээбиппит 2000 киһини бэлэмнээт оҕону бэлэмнээт курсаны бэлэмнээтибит аха 128 мероприятие ыыттыбыт выставкалар разговор о важном и раз били туохтар круглые столы оскуолаҕа элбэх маннык туохтары ыытабыт ону ити устууга көрдүбүт ити ким Лена Прокопьевна инне ити тугу үөрэтэҕити ити туох тэрээһиний Бу Симона Симоновна били нууччалыы эттэххэ продюсер. Аныгы тылынан продюсер. Ону оҕолорго, студеннарга итинник лекция ааҕабыт, лектор курдук сылдьабын. Ото мин эбэм биэриэм хэп ити Лена Прокопьевна эппитигэр биһиги ити общественнай проекттарбыт биир туга именно аҕа дойдуга бэриниилээх буолааһыҥҥа бэтэрээннэри кытыннарыы буоллаҕа дии. Из первых уст диэн холобура нууччалыы эттэххинэ бу бэтэрээннэр биһиэхэ кыргыттар туох Российское общество знанияны кытта бииргэ үлэлиибит маннааҕы филиалы кытта салаатын кытта Онно буллаҕына уже лекторы Российского общества знания кыргыттар үлэһин былаана маннык араас элбэх уроктарга диалоги равных бараннар урок ыытан оҕолору кытта көрсөн кэпсэтэн холобура Лена Прокопьевна үчүгэй баайда бу кимнин Зоя Петровналыын тактическай медицинаны кытта көрдөрүөхтэрин сөп холобура эп кинилэр уже туохтаах бу дьиннээхтии поле боя билиһидьибит дьоннор былаа дибит ол иһин ону үөрэтэллэр көрдөрөллөр оннуттан бу Захар эмиэ уруок боҕото ыыттылар билигин месячник патриотическое воспитание буола турар дии Саха сиригэр ол чэрчитинэн былаана олус элбэх оскуола биһиэхэ таххан бэтэрээннэри булун баһаалыста көмөлөһүн диэн биһиги бэтэрээннэри маннык ыыталаан биэрэбит оскуолаларга онно оттон үөрэх эмиэ ааспыттара биир көрсүһүү буолбута дии Российское общество знанияны кытта онтон бу субуотаҕа эмиэ буолаары турар Ол иһин үлэлэһэбит ити өттүтүгэр. Студеннарга били военный кафедра төннүбүтэ дии. Итиннэ хайдах били Военный кафедра диэн военный учебный центр диэн. Диэн буолбут. Тиһаамы наадалаах буола дьиҥэр ВУЦ диэн. То диэхинэ ВУЦка үөрэммит оҕолорбут биһиэнэ уже. Чисто Благовещенскайга тиийэн сбор бараллар онноор үс ыйдаах уонна сержант туох мотострелок сержант тугун Онно уже блин. Онно мен билим этиэбитэ блин саҥа стандарт это образовательный стандарт урут блин саҥа предметтер киирбиттэр именно диктиден духовно-нравственное и гражданско-патриотическое воспитание диэн противодействие экстремизму молодежной среде диэн основа национальной безопасности дети саҥа предметтер онно именно ол саҥа предметтеры университекка мин ааһа дьон блин в данный момент ол на интэриэһинэй предмет дьиҥэр олор да дьахан интэриэһиргиллэр Тугу кэпсиигиний? Онно гражданско-патриотическое и духовно-нравственное воспитание, вот именно патри... что такое патриотизм, любовь к родине, это и духовно-нравственное воспитание диэн именно наһаа интэриэһинэй оҕолор эдэр оҕолор үлэ диэн интэриэһинэй баа. Ону туох диэн ыйытабын оҕолортон американский киинэ ыйытар спасти рядового Райана диэн киинэ бар дии. Оҕолор бары билэллэр видео инниттэн олорунна артистарын да ааттыыллар, ханнык Оскар ылбытын ааттыыллар ити американец солдатын таһаарарылар. Ону оттон итон ити февраль малга диэн кими диин. Ону билэллэр да билбэттэр да ону тохтоҕу кэнниттэн көрү билиэхпит. Угуйукка тохтуохха ол кэнниттэн дьэ кэпсиир салгыахпыт. Байыаннай-патриотическай иитии Саха сиригэр күүстээҕин ааспыт түһүмэххэ бэлиэтээтибит. Бу туһунан кэпсэтиибитин салгыыбыт. Дьэ, оҕолорго, ыччакка эн бу урок ыытабын диэтиги уонна онно кэпсэтэргэр холобура аан дойду киинэлэрин билэр буоллахтарына Би Саха сирин бэйэбит героиня бабушка это мамалар билбэт элбэхтэ билбэттэр часто. Теферония Малкина биэс оҕотун сэриигитэн баран тудуох хаалан хаалбыта дии ону Ону инньэ диибин. Биһиэхэ бу билэр көттөн ити туохтан барыта ити барыта тугунан би информационно көттөрөн иһэрпит дьиҥэр. Мин онно ити этебин даже урок салытер этебин отучча оҕолор этебин биир шанс биэрбин биһиэхэ биир оҕо диибин. Или бары да этиэххин сөп. Билин Мин туохпун бүтэрдэххитинэ мин сразу зачет туруорабын. Үөрэмэххит докончите слово диибин. Этебинчэ икки ырыаттан холобура. Биир ырыа буола манныгы ким билэр турун. Этебин не надо слов, не надо паники, это мой последний день на бары ойон туруна на Титанике диэтилэр. Молодцы. Олорон, и самый важный. С чего начинается Родина? олороллор ким да турбат ырыа дети мен билээти что ким да химби эти мен вообще не боялся и никто все за счет не получит Аты ити хайдах эрэ били арда атан хаалла диэбит курдук дии. Бастаан ол НВП диэн баар этэ, онтон үрүҥ уолаҥҥа киирбиппит, ОБЖ диэн көспүтэ, онтон сыыйа хайдах оскуола оһох буолбута быһалаахпыт. Билигин ити төннүү курдук буолла дии. Эн холобур Аммаҕа ыччаты кытта үлэлэһэҕин, Өссө туох улахан тэрээһиннэр ыытаргын кэпсээр баҕаста. Амма улууһугар билигин оттон бу военно-патриотический месячник буола турар. Онно уроки мужества буола тураллар. Бу соторутааҕыта Бөтүҥ оскуолатыгар почтовый ящик этэ акциятыгар кыттыбыппыт. Онно письмо солдату диэн Онно оҕолор бэйэлэрэ сурук суруйаннар уруһуйдаан анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастарга суругу суруйан ыыппыттара. Уонна оттон туох бу сотору кулун тутар 13 күнүгэр Горбушевский сбор буолуохтаах республиканскай. Ол онно туох баар салайааччылар игин кэлэннэр семинар курдук ыытыахтаахпыт. Уонна оҕолор, юнармия оҕолоро байыаннай туохтарынан күрэх этаптарынан күрэхтэһиэхтээхтэр. Республиканскай уонна кулун тутар 25, 26 күннэригэр эмиэ республиканскай күрэхтээхпит. Онно Амма бастакы оскуолатын Эрэл военно-патриотическай клуб Эрэл командата Дмитрий Дмитриевич Петухов салайааччылаах. Кини былырыын ити туох Зарница 2.0 бүтүн Россиятааҕы оонньуу бар дии. Ол онно бастакы миэстэни ылан турардаахтар. Туохха Горнай улууһугар Бэрдьигэстээххэ буолбут этэ. Ити республика күрэҕэр диэ. Аха, республиканский күрэх. Ити патриотический иитии диэҥҥэ өссө биһигин бит төннөн кэлиэхпит. Биһиги бүгүҥҥү тиэмэбит бу олоххо төннүү, дьарыктаах буолуу, үлэ миэстэтин булуу диэн буоллаҕа дии. Онон. Хайа хаҥа хайысхалар баалларый? Баҕар бу байыаннай байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар кэлбит дьоҥҥо хаҥа идэлэр баар буолуохтарын сөп. Били аны Ил Дархан туһаайан этиитигэр улуус аайы бу анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыттан патриотическай өттүгэр баһылык солбуйааччылар баар буолуохтаахтар диэн ити хаҥа дуоһунас буоллаҕа дии. Итинник курдук туох баар буолуон Ити түгэр Тимарын эппитин курдук биһи бэйэбит мероприятиеларбытынан ыытабыт. Оннуттан бары барыта эриэ-дэхси буолбат буоллаа дии. Онно буоллаҕа бастатан туран биһиги бу базалаах буолуохпутун наада, билиэхпитин наада, маннык дьоннор кэлбиттэр диэн. Онно буоллаҕына элбэх тэрилтэни кытта бииргэ үлэлэһэбит. Ол араас атын министиэристибэлэр да буоллуннар, бу туох Госфонд да буоллун, кинилэр кытта олох ыкса сибээстээбит. Ити маарын эппиттэр ити биһи представителбит кинилэр хонтуораларыгар олорор. Уонна билигин соглашение баттаһаммыт, трехстороннее соглашение баттаһан саҕалаатыбыт. Онно буоллаҕына Госфонда биһи дьарыктаах буолуу судаарыстыбаннай кэмитиэтэ уонна үлэ биэрээччилэр. Оннук элбэх үлэ биэрээччилэри кытта соглашение баттаһаммыт, кинилэртэн үлэ миэстэтин көрдөөммүт, онно дьоммутун киллэртиир курдук гына үлэҕэ. Аны буоллаҕына быйыл үлэҕэ ылар үлэ биэрээччилэри стимулируйдааһын диэн буоллаҕа дии. Мероприятие толкуйдаан таһааран эрэбит, оттон билигин балаһыанньата били министиэристибэлэринээн игин согласование сылдьар. Бу бэрээдэк бигэргэтилиннэҕинэ үлэ биэрээччилэргэ бу холобура анал байыаннай дьайыыттан кэлбит киһини үлэҕэ ыллахтарына хамнаһыгар возмещение курдук буолар. Улаатыннарыы курдук да. Бу киниэхэ үсүйдээх хамнаһын олору биһи төлөөн биэрэбит курдук буолар буоллаа дии. Онно тумбуот, уонна плюс районный коэффициент северный буолар буоллаа дии. Көрөччү бар, истиэхпит, онтон салгыахпыт. Дорообо, үтүө кэһэни эфиргэ таҕыстыҥ. Дорооболорун үтүө киэһэнэн бу Болоҥ улууһуттан Баһылай Иванович Бурцев киирдим. Бу бу оттон байыаннай дьайыыларынан сибээстээн бэйэм миниэнньэбин кыра соҕустук кылгас соҕустук этэн аһарыым. Бу Аҕа дойду сэриитин кэнниттэн биһиги олохпут олохпут тухары оттон бэйэм саастаах киһибин сэбиэскэй доһуй сэрдэҕинэ комплектар элбэхтэр этэ. Билигин Россия да кэнниттэн элбэхтэр. Бэйэм комплекка сулууспалаабыт киһи быһыытынан бэйэм миниэнньэбин кылгас соҕустук этэн аһарыахпын баҕарабын. Бу оскуолаҕа үөрэтиэххэ наада диэн ити сөпкө этэҕит. Бу барыта практиканы баран, олоххо көрсөн, оскуолаларга бу киллэртээбит гутуолара, бу первоначальная военная подготовка диэннэрэ, бу дьиҥнээх Ийэ дойдуну көмүскүүр оскуолаттан патриоттар үөрэнэн таххалларын туһугар урукку союз эрдэҕинэ ирдэбил кытаанах этэ. Онно даҕатан этиэм этэ бу оскуолаҕа билиҥҥи да үөрэх курдук буолбатах оскуола производства диэн этэ. Производствоттан таххаргаран ханнык баҕарар тыраахтары, массыынаны, үлэни, хамнаһы барытын билбитинэн, любой момент стройга таххан ханнык баҕарар киһи солбуйан үлэлээн, армияҕа да баран ханнык баҕарар ханнык баҕарар ыксаллаах балаһыанньаларга бэйэни көмүскүүр, ийэ дойдуну көмүскүүр дьоннор иитиллэн таххар этилэр. Билигин онтуйбут отто чээрэ мирное, мирное жизнь диэн ити барыта хаала ыста. Дьэ бу билигин сөргүтүллэн эрэригэр ити сүрдээҕин диэн сэргии истэбин. Уонна бу балаһыанньалар инникки өттүгэр үөрэх өттүгэр кытаанахтык урукку союз ирдэбиллэрин курдук киирэн практикаҕа олоҕуран олорбут олоҕурбут үөрэхтэр салҕанан өссө ирдэбиллээх курдук буолан иһэллэрэ буоллар диэн баҕа санаабын этэбин. Син биир балаһыанньалар тахха туруохтара, онон син биир любой момент бэлэмнээх дьон оскуолаттан бэлэм буолаллара буолалларыгар баҕарабын. Дьиннээх патриоттар иитиллэн таххаллар туһугар. Дьэ болхоон истибиккит туһугар барҕа махтал. Сөп, эриэн көрбүккэр махтанабын. Аны туран буллаҕына ити Лена Прокопьевна эттиҥ дии, онно ити Зоя Петровна үлэ буларга уустук этэ диэн дии. Бу Георгий Иванович үлэни биэрэр тэрилтэ, ото бу дьарыктаах буолууну хааччыйар тэрилтэ буоларгыт быһыытынан, бу кырдьык олоххо баар практиканы учуоттааҥҥыт, бу кэлбит дьон көрсүбүт ыарахаттарын эһиги үлэҕитигэр хайдах маннык учуоттуоххутун сөптө диэн. Оннук Ол бэйэлэрэ баҕарар үлэлэрин булан биэрии дуу, хайдах дуу диэн курдук. Аһа, ити түгэр оттон эмиэ кыһалҕалар бааллар. Холобура, киһи квалификацията сөп түбэспэт буолуон сөп, хамнаһыгар сөп түбэспэт буолуон сөп. Ол иһин буоллаҕына итиннэ билигин биһиги рабочай миэстэлэри мунньа сылдьабыт. Холобура, уолаттар кэллэхтэринэ, анал байыаннай дьайыы бүттэҕинэ, Онтон массово кэлии хааланнаҕына бэлэм миэстэлэр баар буолалларын курдук гына. Бу маннык маннык миэстэ баар, маннык хамнастаах, маннык дуоһунаска, маннык киһи үлэҕэ наад оннук киһиэхэ наадыйабыт диэн оннук реестр оҥоробут. Оннук бэлэмниэхтээхпит. Аны, аны туран буллаҕына биһи республикаҕа квоталааһын диэн сокуон баар. Үлэ миэстэтин квоталааһын диэн. Онно буолла бу анал байыаннай дьайыыга эмиэ квоталааһын баар. Быйыл буолла холобура 800 тахса миэстэ квоталанан турар. 430 тэрилтэҕэ. Бу, бу тэрилтэлэр ол аата бачча киһини биһи үлэҕэ ылыахпытын сөп диэн бэлэм олороллор. Ону таһынан ити марын ити кэпсэтиигэ эппиппит били биһи дойдубут президенэ били туох диэн этэй Время героев. Да, Время героев. Время героев проегын чэрчитинэн билигин Якутия земля героев диэн эмиэ арыллан эрэр. Хасыҥаттан уже уже заявкалар киирэллэр. Онно холобура интернет ситиминэн Якутия земля героев .рф диэнинэн буллаххытына онно сайтка киирэн заявка хаалларан бу итиэн эппит холобура дьаһал дьаһайар өттүгэр үлэлэргэ ити оскуола оскуолаҕа даҕаны патриотическай иитиигэ салайааччылары бэлэмнээн таһаарар уонна оннук дьоннор кэнэҕэски биһи дойдубутугар били ыччаты иитиигэ элбэх уонна оттон дьону алайан бу өттүгэр туһаайалларыгар үлэ барыахтаах. Оттон эһиги бу сылдьан кэлбит дьон бэйэҕит туох этиилээххитий? Туох условия оҥоһуллуохтааҕый? Хайа өттүгэр үлэ барбатах курдугуй? Тимир ханаҕар ити сөпкө эттэ блин анал байыаннай дьайыы бүттэҕинэ кырдьык элбэх эдэр да уол ону алдьархай возрастной туох бар дии били разрыв биир саастаах аҕыс дьону биир как бы үчүгэйдик киирэбит оттон били эдэр оҕолор кэлэннэр кырдьык ыарахаттары көрсүөхтэрин сөп ону ити фонд защитника диэҥҥэ кырдьык туох үлэлиир кыргыттар туохтар куратордан кинилэргэ арый туох соҕус буолар арый проблема хас буолуо в том плане что оҕолор туох соҕус кэлиэхтэрэ арый взвинченный баалаханнар в психологическом плане или кинилэр кинилэргэ кэпсэтэмий арый ыарахан соҕус буолар үҥсэллэр уже уолаттар үчүгэйдик истибэттэр билбэттэр ону хайыыллар оннук темата дьиэр дьиэр кинилэр бэйэ бэйэ өйдөспүт моменнар баар буолуохтарын сөп буолар психологический переподготовка им барахтан надо фонд защитниктар кыргыттара Подготовка диэн буотах булла. Кини уолаттар уже заранее били посттравматическай туохтаах Аха, уонна анараатах кинилэр ол били уот сэриигэ сылдьан бараннар кэллэхтэринэ манна ким эрэ үөрэ сылдьаллар, там манна социальнай ситимҥэ бары та Киирии тахсыы. Холобура булаана биһиги бу социальнай координатордарбыт РАНХИС үөрэммиттэрэ. Специально кинилэр бу анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин кытта уонна бу чугас дьонноро суох буолбут дьоннору кытта ол иһин былаанытын үөрэнэллэр, повышает Биир үөрэх бары туһунан. Да. Өссө салгыахпыт, ити туһунан кэлэр түһүмэххэ кэпсэтиэхпит, онон ыйытыылаах итилэх булахатына суруйаарыҥ, эрийээриҥ диэн ыҥырабыт. Төлөпүөммүт нүөмэрин санатабын 8914 279 сүрбэкки 612 диэн нүөмэринэн эһиги илдьит быһыытынан ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Ону таһынан түрдэники тутаҕыс тоҕуһун сэттэ студияҕа диэн кэлээриҥ. Биһиги бу түһүмэхпитин общество хайдах ылыныахтааҕый итиэннэ анал байыаннай дьайыы кыттан кэлбит дьоммутун үлэнэн дьарыктаах буолуунан итиэннэ олоххо төннүүлэригэр биһиэхэ хайдах үлэлиэхтээхпитин туһунан ырытыһыахпыт. Эһигиттэн атын дьон биллэн турар ким даҕаны эппэт бу анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьыбыт дьон бэйэҕит холобура холобургутугар эбэтэр хайдах баҕараргытынан условия хайдах буолуохтааҕын диэҥҥэ этиэххэ. Биһиги хана тохтоотубут этэй? Эйиэхэ. Вот ити бэлэмнээх буолулар диэтибит. Онно эбэн биэриэм, оттон ити билиэппитим курдук биһиэхэ бу социальный координатордар диэн именно бастакы көрсөр дьоннор буолла дии, биһиэхэ кэлбит дьоннор. Онтон биһиги бу специалистарбыт специально үөрэнэллэр, ранхиска игин үөрэммиттэрэ, постоянно үөрэнэллэр. Ону улаана хас биирдии бу анал байыаннай дьайыыттан кэлбит бэтэрээҥҥэ уонна бу сүтүктээх дьиэ кэргэн членнэригэр хас биирдиилэригэр туспа маннык индивидуальный подход нужен. Холобура, ити спорт өттүн көрөр буоллаххына, холобура, бу биһиэхэ уолаттар кэлэллэр, ону бу спорт спортка киириэххэ, дьарыктаныахха, бу улахан эчэйиилээх уолаттар бааллар. Батахтара били ампутациялаах, илиилэрэ ампутациялаах, харахтарын да көрбөт уолаттар бааллар. Ону спортка кэллэрэ бизэ холобура олох суох дииллэр. Ох, мин баһаалыста миигин билигин пока тытыман хынньана миинне били хин биир туох баар били маннык отказтаналлар. Хэп. Ону холура биһи хаха ыбыл Захар биһиэхэ бастаан кэлбитигэр мин кинини көрөн бараммын там где чэ давай спортунан дьарыктаныахха хайдах арыгынан бэйэбит маннык ото к обычной жизни төннүөххэ диэн ону хох диэбитэ мин хох мин киирбэппин диэбитэ гараж таһырдьабын тэбээм семейный ин киһи буллаа диэбит дьиэ кэргэннээх ин киһи онтон кэлин былааны күрэхтэһии буолар диэбиппитигэр били давай дьарыктанан хаҕалыахха диэн кэлбитэ уонна ол бастакы же день героев буолбут күрэхтэһиигэ миэстэлэһэн үөрэн-көтөн билигин дьарыктана сылдьар бэйэтэ тренерин кытта үлэлэһэ сылдьар уже Ата Захар Григорьевич хайдах спортка кэллиҥ оттон ол кырдьык бастаан батыммыт буоллаххына? Суох, били туох диэххэ Аккаастанарым диэн, били туох олох хаһан да дьарыктаммаппын диэн буолбатах. Мин бириэмэм суох этэ. Билигин бириэмэм суох диэн. Ото ол онно ол били аккаастанар эрдэхпинэ бириэмэм суох этэ. Хата эрэ барыта ыгым, үлэ хаҥа кэлэн этэргэ дылы дьиэ-уот, оҕо хаҥа дьиэ ылынан онно үлэлиэҕэ сылдьыбытым. Оттон эн холобура бу анал байыаннай дьайыыга бааһырыы эчэйии ыл кэнниттэн ити инбэлиитинэскэ тахсыы итинник игин диэни хайдах ылынар ылынныгыный уонна хайдах ылыныахха наада курдугуй? Ото не киһититтэн тутулуктаах. Ким хайдах ылынарыттан диэхэ мин холуура билбэтим бааллар это моментами киһи ыарырҕатар, киһи соһуйар. Этэргэ дылы по привычке билигин даҕаны уунабын диэххэ илиибин. Сыыйа киһи үөрэнэр, киһи үөрэнэр көстөн иһэр ту бу сыыйа үөрэнэн, дьарыктанан бу билигин уже спорт өттүгэр үчүгэйдик күүскэ дьарыктаныахпын баҕарабын. Оттон чугас дьоҥҥут осенан биһи общество хайдах бэлэм буолуохтааҕый диэн тохтоотохпутуна туох этиилэр баалларый, туох аналлар баалларый? Холобур, биһи центрга инструктор методист аҕалан быраһын ветераны участник боевых действий. Аҕалан быраһын. Ол дьоннор холобур сорохтор даже эти Тюмень куоракка үөрэнэ кэлэллэригэр прямо Украинаттан кэлбиттэр. Үөрэнэн үөрэнэ кэлбиттэрэ. Ону кинилэри ол туох да диэбэккэ кинилэри ылынан дальше үөрэнин хайаан онно үлэ булларан кинилэр уже билин холобур личностно ориентированное обучение диэн баар дии оскуолаҕа. Ону холобур на своем примере эти ветераннар оҕолорго дьиннээх геройдар защитниктар бу кэллилэр диэн үөрэнэр оҕолор наһаа үчүгэй ылыналлар ити информацияны уонна холобур ити спортивный мастер спорта кэлэн үөрэттэҕинэ манна оннук курдук ветераны участники боевых действий Сирия кыттыбыт дьоннор бааллар Кавказка кыттыбыт дьоннор бааллар уонна специальная военная операция кыттыбыт уолаттар бааллар сорох инструктордарбыт армияттан службалаан баран кэлбит уолаттар баар этилэр Билигин икки киһибит эмиэ инструктор-методисты СВО бардылар. Ол армияттан кэлбит, службалаан кэлбит үлэлии сылдьыбыт уолаттар. Эти син биир боевой опыт наада эбит диэн оҕолорго патриотическое воспитание иитэргэ наада диэн специально билигин онно бара сылдьаллар. Билигин сотору кэлиэхтээхтэр. Уже үс, биир үс ый сырытта, биир түөрт ый сырытта. Билигин алта ый сылдьаман кэлиэхтэрэ. Ити центр Боотур Боотурунан баран сылдьаллар онно. Аты ити Лена Прокопьевна эттин дии холобура кэлбит киһиэхэ ыарахан диэн манна ырыа-тойук киһи онно хайдах общество чайын наҕар бэлэмниэхтээҕий? От ити ким саҕа эппитин курдук киһититтэн наһаа тутулуктаах дии саныыбын. Аҥардас дьэ мин бэйэбинэн ылан көрдөхпүнэ да уол эрэ ыараханнык ылыммат кыыс эмиэ ыараханнык ылынар. Холобура мин эмиэ өр баайы хайаабытым. Били честно эттэххэ буду наһаа дьикти этэ. Кэлэн бараннара бары үөрэ-көтө сылдьаллар, олохтоох да буолбатаҕын курдук игин этэ. Ону мин бир а так бэйэн били өйүн-санаан ол онно эрэ сылдьар. Били анараатаҕа эмиэ кыргыттарым хааллахтара дии. Ол кыргыттарга иһин бир ыалдьаҕым буллаа дии. Ол иһин онкобун наһаа ыараханнык хайаабытым. Онтон билигин уже ааста. Мин уже более ити киһи үлэлээн, ити оҕолору кытта кэпсэтэн, спордунан дьарыктанан, онно-манна кыттан, кыратык интиирдик аралдьыйан, уонна бэйэн аамай туга диэн били бэйэм илиинэн ону-маны оҥорор иһин онон аралдьыйаҕын. Холобура, иһин бит туох эрэ дьарыктаах буолуохтааххын. Ата Зоя Петровна туох этиилэххин? Оо, мин адаптациям түргэнник аспыта. Тоҕо диэтэрбэм, семьябар сиэннэрдээхпин. Ол эмиэ наһаа көмөлөһөр эбит холура. Арылдьыбытым, сразу арылдьыбытым диэбит курдук үлэ булбутум. Очо чугас дьон көмөлөрө Көмөлөрө наһаа наһаа туохтаах туох Ой, тоннук аха. Наһаа көмөлөөх. Чугас дьоннорун поддержкалара. Туох баҕайы дии ветераннарга холобура бастаан дьоҥҥо таххалларыгар, оҕолор иннилэрэ кэпсииллэригэр, бу маннык эфиргэ да кыттарга наһаа ыарахан. Да, олох хуох дииллэр, хуох дииллэр мен оннук таххыбаппын, кэпсээбэппин диэн отказтаналлар эмиэ. Онон били кэпсэтэн-кэпсэтэн, көрдөһөн-көрдөһөн диэбит курдук таһаарталыыбыт. Хэп онно холобура бу ветеран бэйэтэ дии туохха уруокка кэлэн баран били бастаан долгуйан аҕай киирэр уонна били оҕолор маннык олох бу дьиҥнээх герой кэллэ диэн көрөн олороллорун көрөн кэпсэттээн боппуруостарыгар эппиэттээн олох атыннык уларыйан тахаллар холобура миигин оказывается кыдьык мин маннык кыдьыкпын хөп эбит оҕолор миигин истэллэр эбит мин кыдьык кинилэргэ туох эппин пример эппин аха уонна туһалааҕы кэпсиир булаачы Мишель Алексеевич дьэ хайдах ол сыанан биһиги дьон көрсүөхтээхпитий уонна то бу кэлбит дьоҥҥо тугу сөбүлэҥитэй диэн курдук Оттон бу мин баҕам санаам бу кэллэхтэринэ бу уонна ветераннар ветераннарга Амма улууһугар ассоциация тэрийээри гынабын. Ассоциация ветеранов боевых действий диэн. То есть үрдэ ыараххан буолуо да буоллар, ону тэрийэргэ баҕа санаалаахпын. Отон мен манны бэйэ-бэйэни кытта көрсөн, сан алтыһыы наада буолуо диэн да. Курдук алтыһыы курдук. Уонна ити тугу эппэккэ халлым диэбитин дии тэрээһиҥҥиттэн эн үлэҕэ билигин умса киэр түһэ дьэрэбиккин. Тати Зарница 2.0 туһунан кылгастык кэпсиэҕим. Билигин это бу школьный этаптар саҕаланнылар. Отборочный. Онно блин оскуолаларын эһиил истэригэр команда кыайбыт команданы талан ыланнар улууска кэлэн күрэхтэһиэхтээхтэр. Онтон уже бу республиканскайга Зарница киирсиэхтээхтэр. Ол онно бу холоро былырыын ити бааҕын эппитим курдук Амма бастакы оскуолатыттан ити Эрэл командата Дмитрий Дмитриевич салайааччылаах кыайаннар республикаҕа бастакы миэстэни кыайаннар окружной этапка кыттар чиэстэммиттэрэ. Онно бу сайыны быһа бу Афанасий Афанасьевич билэрэ булу туохха воин военный туох спортивнай центрга дьарыктаммыттара ол командалар. Де? Уонна бу Амма улууһугар бу Амма улууһун дьаһалтата өйөөн Олимп лааҕырыгар бэйэлэрин эт-хаан өттүнэн чэбдигирэн сынньаммыттара. Уонна бу Хабаровскай куоратыгар кыттыбыттара. Оннуттан бу 12 көрүнтэн осенан Дальний Востоктан сүрдээх күүстээх командалар кэлбиттэр этэ. Ол онно кинилэр ол командалары кытта киирсэннэр холобура тактическай медицинаҕа бастакы миэстэни ылбыттар этэ. Военно-полевой туохха тактическай подготовкаҕа бастакы миэстэ уонна ити огневой подготовкаҕа үһүс миэстэҥин. Ону ити бу күүстээх командалары кытта киирсэн үчүгэй үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрбүттэр диэн. Уонна бу билигин эмиэ бэлэмнэнэн республиканскайга эмиэ киирсэр. Эн ити үлэҕэ кэллэ кэлээт үлэҕэ киирбит буолаҥҥын эмиэ адаптацияны түргэнник аспыт буолуоххун сөп. Ото бу үлэбэр аралдьыйан оҕолору кытта кэпсэтэн түргэнник адаптацияны астын диэн. Уонна бу ити мааҕын эппитим курдук ити январское совещание бу аҕа дойду көмүскээччилэрин сылларыгар анаан диэн арыйбыттара уонна бу кыайыы оҕуон сылыгар. Онно оҕолор бэйэлэрэ хас оскуола аайы показательный номер көрдөрбүттэрэ. Холобура, тактический подготовканы, тактический медицинаны, туох строевой автомат ыһан, бэйэлэрэ кыайар тухтарын номердарын көрдөрөн. Уонна бу төгүнүнэн түбэһиннэрэн Амма улууһун оскуолатын салайааччылара бу военно-патриотическай клуб салайааччылара сүрдээх патриот дьоннор диэн мин санаатым бу осынан бу выездной семинарга сылдьаммын оҕолору кытта сүрдээхтик тапсан үлэлииллэр. Энтузиастар диye. Энтузиастар. Да, да, да. Ото ичи психологтар игин көмөлөрө диэн осенын төһө оруннааҕый, көдьүүстээҕий уонна тиийэллэр дуо диэн вопрос эмиэ турар буоллаҕа дии. Холор медиктер буоларга пыһытын психолог төһө көмөлөһөн, психиатр көмөлөһөр наада дуу? Туох дьаһаныгытый? Психолог көмөлөһөрө наада буоллаҕа дии. Мин дьаһаныбын. Уонна ити именно баран кэлбит дьоннор, олору уолаттар да, психолог кэннигэр үөрэнэннэр, кинилэр психологтыыллара эбитэ буоллар диэбит курдук холобура ол кэлбит буойуннарга. Оччоҕуна байыастар байыастары кытта кэпсэтэллэрэ биир Ордук аха, ордук аха буолуо этэ. Быдан чэпчэкитик арыллар буллаа дии. Уонна өйдүүр, антах сылдьыбыт киһин өйдүүр билэр бу. Кини хайдах билигин тугу токкуйдуу олорорун билэр. Холоро манна сылдьар постоянно бэттэх үлэлиир эбэтэр элементарно билбэт ыарахан диэни билбэтэх киһини кытта кэпсэтэргэ ыарахан. Өйдөөбөт. Кини эйигин билбэт, өйдөөбөт уонна хайда эрэ түргэн оҕустук били поэтапно түргэн баайдык били текст ыйытар уонна эппиэттээ диэн бүттэ. Онон бүтэр. Онтон ол биир балаһыанньаҕа биир тугу көрбүт истибит киһи оннук киһиэхэ киһи түргэнник арыллар буолуо дии саныыбын. Оннук дьону кытта кэпсэттэххэ онно Билин кэлэн. холобура бүтэр түгэнигэр кыргыттар эмиэ кэлиэхтэрэ дии, биэстэрэ кыргыттар. Ону мин ханыахпар олорго Минздрав утары баран, ити СВФУлар эмиэ утары бараннар, ол кыргыттары сразу үрдүк үөрэххэ психологка киллэрэллэр диэн мин баҕа санаам ол холобура. Кинилэр кыргыттар эмиэ иһин бир билэллэр буллааччы. Онно кинилэр госпитальгар үлэлээбэттэр. Эвакопуҥҥа били эмиэ уот хаһыдьар буллахтара дьэ кыргыттар. Тэҥҥэ сылдьаллар уолаттар. Уолаттара кытта тэҥҥэ сылдьаллар ол иһин. Ону медик медик уолаттар передовойга сылдьаллар дьэ холобура. Байыастары кытта штурмҥа олор эйин кэлэннэр үлэлэһэллэрэ буоллар этэҥҥэ төннөн кэлэн. Онно ити мин антах бара сылдьан эмиэ ити үстэ сырыттым, онно ол тухары билиһин биир кэпсэтэҕин. Иһирдьэ да киирэһиннэр баалларыта, бити бэттэх даҕаны хары иһирдьэн кэпсэтэҕин, онно иһин биир билэр аһаны кэпсээннэр бааллар. Онно хайдах эрэ дьиэ кэргэн институтугар күүстээх үлэ барыах курдук санаа кэлэр. Кэргэттэрэ өйдүүллэрэ, өйүүллэрэ наада диэн этэллэр. Уонна бэл били холобура Отой иһин биир тыаска-ууска сылдьар дьон киһи онтон били соһуйа үөрэнэр дуу эбэтэр кыраттан да соһуйар, өмүрэр игин буоллахтарына холобура кэргэттэр ону өйдөөмөхтөрүн эмиэ билимиэхтэрин сөп. Ону дьиэ кэргэн хайдах бэлэм буолуохтааҕый диэҥҥэ биһиги тугу этиэхпит этэй? Оттон хайдах да буоллун уопсайынан өйдүөхтээх, өйүөхтээх уонна кини поддержкалаабата ким да поддержкалаабат. Мин холобура бу Эмиэ киһи буллаам дии. Киһи ыарырҕатар, киһи тостуон сөп, киһи куттанар. Бу кэргэним кэлэн, Хабаровскайга кэлэн атахпар туруоран, поддержкалаан өйөөн, баар куруук аттыбар баар. Уонна киһи санаатын эттэҕинэ, тугу толкуйдуурбун эттэхпинэ, кини миигин били мөлтөх курдук көрбөт, туох да диэн хайабын наоборот өйдүүр, өйүүр, поддержкалыыр, мин диэки кэлэр, мин диэки буолар. Онно ити кэргэммэр ынырыктык махтанабын. бэйэм киһим булбуттан ыныр күскэ махтанабын. Уонна эмиэ итинник киһититтэн, ити эмиэ инник киһититтэн тутулуктаах. Кэргэн хайдах дьон-дьон араас. Вот ол курдук. Отуна хаама күндөрү боростуйдук алтыһыы буолуу да. То өйдөһүөххэ наада, кэпсэтиэххэ наада. Бэйэ-бэйэҕин кытта кэпсэтиэх. Сорохтор били уһуох били сорохтор буолуо да аа били ки хатанан хаалаллар. Били Хайда эрэ хаҥараа иһиэм эбэтэр эттэхпинэ мөлтөх курдук көстүө миин диэн куттаналлар элбэх баайы киһи мин бу уолаттары кытта кэпсэтэбин бу кэлэ бара сылдьаллар онно кэпсэтэҕин онно һуу чэпчээтибит дииллэр били маннык обычный повседневный бу уолаттары коллегаларын кытта не то дииллэр Не то дииллэр, били, билбэттэр. Ону хаҥата оҕолорбун. Мин темам суох. Мин өйүм-санаам барытан тахырдьар. А мин бу реабилитацияны бу атахпар тура сылдьар биримэ уолта кэлэн бараллар этэ. Онно кэпсэтэр этим, онно үчүгэйдик олох олох тыыммын таһардым диэн кэпсэттим. Ол курдук. Ити ыраас ити холобур баар дии холобура. Марын терапевтэрин курдук манна сылдьыбыт дьон, онтон сылдьан кэлбит дьоннор психолог үөрэҕин баран билигин манна психологическай араас араас кииннэр бааллар доруобуйа харыстабылын министерствотын өттүнэн ыччат ыччат министерствотын өттүнэн үлэ министерствотыгар онон буоллаҕына онно кырдьык эбии үөрэхтээн буоланнык уже бэйэлэрин истэриттэн психологтар тахсаллар эбит олор быдан төннөрөргө чугас буолуо этэ. Отоколору ол психолог идэтэ да суох кэпсэтэллэр эбит диэн. Арыйар. Онно көрөөччү бар. Истиэххэ эрэ эфиргэ тахсабыт үтүө кэһэнэн. Аль, үтүө кэһэнэн истэбит. Биһиги бу Дьокуускай куораттан Дьөгүөрэптэр семьялара кэпсэтэ истэ олоробут. Уонна буоллаҕына бу анал байыаннай дьайыыга сылдьар оҕолорго наһаа элбэх ийэлэр оруоллара улахан дии. Ити туох баар харысхалтан саҕалаан ити сетка өрүүтүгэр, ити туохха барытыгар ийэлэр сүрэхтэрэ наһаа улахан оруоллаах. Ону маарын сарсыарда ити Березин, Максим Березин передачатыгар бу норуот эмчиттэрин аҕалан кэпсэппитэ эмиэ наһаа үчүгэй этэ. Онон мин ийэ быһыытынан бу оҕолорго, уолаттарга, кыргыттарга бу анал дьайыыга сылдьан кэлбит оҕолорго даҕаны кэлиэхтээх да оҕолорго барыларыгар бу ийэҕит сүрэҕин сылааһын истиҥ диэхпин баҕарабын. Уонна Ийэ-аллергитын харыстаан эһиги эмиэ кинилэргэ күүс-көмө буолаҥҥыт, сүрдээх үчүгэй бу норуот эмчиттэрэ эһиэхэ бары күүс-көмө буола сатыыллар. Олорго утары бараҥҥыт кинилэргэ эмиэ эһи бэйэҕит күүс-көмө буолаҥҥыт олоххо тардыһыыгытын кытаатыҥ диэммин этиэхпин баҕарабын. Махтанабыт көрөөччүбүтүгэр эрэн кэлбиккэр. Тугу эмит эбэбит ити Ата кыдьык бу холобур биһиэхэ ити эппитим курдук аҕам бырайан ветеран участник боевых действий Ону талыллыбыт дьоннор буоллаҕа специально бу политическое воспитание үлэлиэхтэрэ, ону туох бириэхтэрэ диэн. Ону ити отон сойуон буолбатах биһи арай көрбүппүт оказывается ол талыллыбыт дьоннор бары семейный дьоннор. Аны бары многодетнайдар, үстүү, түттүү оҕолоохтор бары. Ол аата кинилэр иитиигэ бэриниилээх буоланнар бу манна дальше мин туһалаах буолуом, общество туһалаах буолуом иһин диэн санааннар бу дальше манна үлэлиэхтээхпин диэн санаа киирэр. Уонна ити холобур интэриэһинэй баай проект ити. Холобур воин центр киэнэ ити оҕолор кинилэри олох герой курдук көрөллөр. Пример ылаллар кинилэртэн. Ону бу ветераннар, участниктар бэйэлэрэ бэрииннээхтик ме үлэҕэ олох хойутаабакка, олох барытын досконально примеринэн биэрэн, барытын тугу ыйыппыттарын барытын эппиэттээн, наһаа үчүгэйдик манна хайыыллар. биэрэллэр. Ону ити туох хайдах эрэ үчүгэй баҕайы маннык проектар дии ити эрэ буолбакка да маннык маннык хайда эрэ үөрэтэн чинчийэн бу дьоннор бу манна туһалаах буолуохтарын сөп манна киһи хайыан сайдыан сөп хайда эрэ үчүгэй баҕайытык талыллан маннык туох эрэ центр баар этэ буоллар маннык направляйдыыр көрдөрөр, ыйан биэрэр уонна үлэ булан биэрэр, хайыыр маннык Баат буолла Итийдик үчүгэй баайдык бардаҕына кырдьык туһалаах буолуо этэ. Ата уонна итиэнтериҥ эмиэ биир өттүнэн оруннаах курдук били бары көмөлөөн буолар булла дии. Ол аты көр итиэн Семья, общество, үлэҕэ ылбат түгэн эмиэ бар диэн. Ол ата бу дьарыктаах буолуу киинэ, бу Аҕа дойду көмүскээччи пуондата, үлэ биэрээччи, аны бу бу анал байыаннай дьайыы кыттыбыт кыттааччы эмиэ хадьара утары соҕус барыан наада буолуо да? Кини эмиэ били өйдөбүл өйдөөн соҕус игин сыһыаннаһар түгэн эмиэ. Ата биир кэлим. Аа, ти инньэ биири кыбытыам этэ. Туох диэн сразу сходу буотах. Киһи кэллэ кэлээккин кытта били мин холоро наһаа соһуйбутум аһаа кэлээппин кытта манна кэлиэххин наада инньэ тиийиэххин наада үһү хайа хайдаххыный били этэргэ дылы дьиэбэр кэлбиппин да кэлбэтэхпин да чувствуйдуу да иликпинэ уже били ким эрэ тугу эрэ маннык кытаат дьэ хамсаа үлэлээ били бириэмэ биэриэххэ наада бэттэх кэллим диэн баарбын диэн дьиэбэр баарбын диэн кырдьык мин бу баарбын чугас дьонум аттыбар бааллар Ити араас-араас сөп. Тоҕо диэтэргин балаана ким эрэ дьиэтигэр кэлэн дьонун кытта сынньанан, хайаан, били маннык адаптируйса гынар сөп. Онтон ким эрэ олох маннык кэлээтин кытта били олох тутан ылан диэбит курдук. Бу били үлэ араас үлэлээн хаалаабытын курдук кини киһи үлэлээн аралдьыйан, ханна эрэ киирэн аралдьыйан дьэ хааланар эмиэ адаптацията. Онон араас-араас буолан сөп. Тэһими көрөр эбиккит холору бу бастаан батыммыт. Ото эппитим курдук олох индивидуальный подход хэп хас биирдии буойуну кытта биһи атыннык кэпсэтэбит. Кинини хайдах киһи кэлэн иннибэр олороруттан, игин тутулуктаах, хайдах киниэхэ подход булар эмиэ Бу ыйытыыларга киириэххэ эрэ СВО-ҕа сылдьар байыас дьиэ кэргэнин курдук ийэ кынна сөптөөх медицинскэй көмөнү ылыан сөп дуо диэбиттэр. Аны билэҕит дуо эбэтэр Иннэ чугас аймахтара эрэ киирсэллэр. Ийэтэ, аҕата, кэргэнэ, оҕолоро. Любимый чущук. Сөп. Аны туран буллаҕына ити ыйытыыларбыт арый хорохтору хоһулаһаллар. Хэттэ онньу саастаахпын, үлэ бэтэрээнэбин, икки группалаах инбэлииппин, иккис группалаах. Улахан уолум билигин СВО-ҕа сылдьар, үс сыл буолла, ол иннинэ Чечняҕа сылдьыбыта. Билигин дьиэ турар кыаҕым суох, уһаайбам да квартирам да суох, олохтоох нэһилиэкпэр туруорса статум да туһа суох, маны ким быһаарар диэн. Дьиэ өттүн. Итиннэ инник проблеманы үлэ министерствотыгар Онно администрацияттан барара буолла. Уонна уонна да бэйэтин муниципальный тэрилтэтигэр ата администрацията буолан оннуттан администрация туттан кассалар буолаттан да суран. Аны эһиэхэ туох оҕус сыһыаннаах буолаах бу үлэлиир дьоҥҥо СВО халыныгыттан оҕолор дьарыктыырга үөрэтэргэ ОБЗР уруогар хоту оскуолаларыгар туох да инвентарь пособие суох. Аны туран инвентарь сыаната сыаната ыарахан баҕайы эбит, бу оҕолору бэлэмниэхтээх дьон хайдах буолабыт диэбиттэр. Балаҕан ыйын бастакы күнүттэн сүүрбэ сылтан ити основа безопасности защиты Родины саҥа предмет киирбитэ. Ону билин ити министерствоҕа оскуолаларга именно ити предмет ити кабинеты арыйарга үп-харчы көрүллэн эрэр эбит. Ити мин эппитим дии, Хаҥаласка, Үөһээ Бүлүүгэ, Таатта баран кэлбитим. Ону ити оскуола директора онно хаччы көрүллэн эрэр, ону мин хантан ордук ылабыный, ханныгы тугу ылабыный, хайдах ылабыный, арый чэпчэки ханна баарый диэн маны боппуруоста баар этилэр. Ол аата хаччы көрүллэн эрэр, син обзорга туох хайыахтаах инвентарь ылыллыахтаах, сөптөөх инвентарь ылыллыахтаах. Сааһын баран эрэр дии. Баран эрэр. Уонна итиннэ туох юнармия ити штаба тэрилиннэҕинэ юнармия кабинета эбэтэр дом юнармии диэн баар буолуохтаах. Оччо ону туох баар переченин оннук оҥордохторуна оборудование кэлэр. Туох баар ити военное оборудование барыта кэлэр. Ол кабинеты ким оҥоруохтай? Ити точка роста курдук. Ону оскуолалар бээлэр. Ол министерствонан оскуоланан кэлэр. Оскуолалар бээлэр оҥорон итинник тэрийиэхтээх. Сөп. Аны социальнай адаптация туһунан ким да саҥарбат диэбиттэр. Социальная адаптация диэн биһи хайдах өйдүүбүтүй уонна хайдах буолуохтааҕый? Дьон быыһыгар дьиэн этэ. Социум общество диэн. Холобур дии. Холобур биһи образовательный сүүрбэкки образовательный программалаахпыт. Москваҕа суруллар. Ону 21 центрга, бу регионнарга биһи барыта биир программаны үөрэтэбит. Ону оскуолаҕа тиийдэххинэ бу центр воин диэн туора военный организация курдук саныыллар. Ону билигин бу центрга бэлэмнээтэхпитинэ оҕолорбутун армияҕа дуу, аннара СВО-ҕа дуу илдьэ барыахтарын диэн Оннук диэн оннук куттал диэн буолар. Ону ити төрөппүт мунньахтарга элбэхтэ сылдьыбытым. Онно үчүгэй баҕайытык өйдөтөххүнэ өйдүүллэр. Биһи образовательная организациябыт, дополнительное образование, маннык маннык федеральный государственный стандарт баар, ол стандарт ирдэбилигэр сөп түбэһиннэрэр содержаниетын биэрэбит диэн. Онтон саамай үчүгэй диэн ити үөрэтэн саҕалаан бараҥҥын, үөрэтэн бүттэххинэ, уже сертификат федерального ыллахтарына, төрөппүттэр уже вопросов нет, сразу өйдүүллэр. Наһаа үчүгэй эбит, дальше үөрэтэн салҕаан иһин дииллэр. Сидин оҕолор кэлиэхтэрэ дии билигин. Именно кинилэр бу социумҥа хайдах киирэллэр ол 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 көрдөрүүтэ. Дьаҕы ыараханнык киирэхтэ мин санаабар. Мин иннэ диэн кырдьык этэргили бар диэтин в клубе музыка играет, над нами дрон летает диэн темалаах кэлиэхтэ бар. Оны кырдьык манна социумҥа киирэллэрэ ыарахан буолуну бу билигин кырдьык бу именно кимнээх үлэлиэхтэрин наада бу биһи тохторбут. Анал кырдьык оннук тэрилтэлэр үлэлииллэр онно. Кырдьык элбэх штат этих психологов ну, профессиональных курдук они там учебнигынан ботах именно ай тугунан атын программан үлэлиир психологтар наадалар буолар. Спортивный психологтар диэн вообще Анал. Атын анал военный он психолог суоҕа билигин миэхэ. Этэн кэбис эрэ биир хаалла. Аха, үлэттэн бу арый тэйии барар буолла. Онно онно хөп түбэһиннэрэн биһиэхэ эмиэ социальная адаптация диэн туспа тэрээһиннээхпин, мэралаахпыт. Ол онон холобура дьоҥҥо бу үлэҕэ чугаһыырга. Биһи инспектордар көмөлөһөллөр. Бүгүн кэлэҥҥит бу курдук аһаҕастык кэпсэппиккитигэр махтанабыт. Биллэн турар, бу үлэ өссө салҕанан барыаҕа уонна бу массовай кэлии буолла биллэн турар эмиэ бу кыттан кэлбит дьон эмиэ көмөҕүт баар буола булаа бэйэҕит этэргит курдук алтыһыы дьон алтыһан кэпсэтэн эрэ санаатын аралдьытар диэн. Болҕойон көрбүккүтүгэр махтанабын. Барыта тэҥҥэ буоллун. Көрсөххө диэри.